Ólafur Þór, gjörðu svo vel. Já, langar að taka undir þær þakki sem að hagsmunasamtökunum hafa verið ferðar hér á fundinum. Við erum að velta við afar mikilvægum steinum og vekja upp spurningar sem þarf að svara. Þegar mikið talað um þá ósanngirni sem að fylgir í rauninni sem forsendubresti sem að verður ýmsir af ykkar talsmennum að gert að þeim forsendubresti sem verður hér við hrunið og hvernig verðtryggingin komið þar að. Núna má gera aðfyrir að þegar við förum í það breytingar að afnema verðtrygginguna að þá munu þær breytingar hafa áhrif á báða þætti jöfnununa, þar sé bæði heimili og fyrirtæki annars vegar og svo lánastofnunir hins vegar. Og mér langar að spyrja ykkur hvernig þið sjáu fyrir ykkur, hvernig hagsmunasamtökin sjá fyrir ykkur, fyrir sér skiptingun á þeirri áhættu, það er að segja milli annars að lántaka og hins vegar fjármálastofnana og hvort að þið sjáu til að mynda einhverja beina aðkomu ríkisins að því verki, til dæmis með aukinni tekjuöfluna því það er ljóst að það þarf með einhverjum, eða tekjutilfærslum, því að þarf með einhverjum hætti að koma fjármagn til að svara þessari breytingu talan ekki og verður afturvirk. Gjörðu svo vel. Já, sko, eins og ég sagði áðan, við erum ekki með tæknilegar útfærslur og lausnir og öllum hlutum. Ég hefði til dæmis gjarnan vilja sjá það að þessi skýrsla hérna sem er svona til umræðu, hún hefði verið samin af Hagfræðistofnun Háskólans og hún hefði verið hérna spurð, þar hefði verið spurð slíkra spurninga. Mér finnst það mjög óeðlilegt að fjármálafyrirtæki sem hefur hagað því að viðhalda verðtryggingunni sé fengið til að semja svona skýrslu með fullri virðingu fyrir hérna faggetu þeirra starfsmanna sem þar eru inni. En þetta er bara efni sem er búið að vera að glíma við hérna í marga mánuði, hvernig sjáum við fyrir okkur þetta sé hægt. Við höfum ítrekað bent á alls konar leiðir, hvernig er hægt að leiðir þetta hérna forsendubrest. Og vandinn stendur eiginlega þannig að Íbúðalánasjóður er sá aðli sem er erfiðast að ráða við og það þarf einhver úrræði fyrir hann. Tveggja mínútna svar gefur ekki tilefni til að fara út í það hérna.